Ané dua jagi mélénang pamargi pangenep. Terus sampun saya ngedek sareng penyauh puniki, wau mélénang pamargi. Ngardinin ledang ri kalaning Ida ke. Antuk ngelinggihang jagi pamargi ring genah acara puniki jagi ngias, sané sampun ngrembak pantasan, rarisang kacabayang dumun. Sampun daging nomor. Niki dumun sané nomor 1 nawaké. Niki ring ajeng dumun. Mangkin wénten mapel-pelan niki. Kacabayang. Nah, iki dumun padek dumun. Padek rarisang. Ampun kénten. Majajar kalih. Kembar kalih niki. Kembar. Nggih. Baris, Pak. Ya. Baris, baris. Ajaran itu sekarang, Bang. Ya. Antuk jumah dadi titiang sang putra puniki, lalu malih Enam. Nah, malih kantun genah sané nomor ngambil saking kaur ada. Saking kaur nomor 11 margina mangda danganan ngambilina ring kénten Pak Dek. Nggih. Iki Pak Dek. Nomor. Nah, untuk ganjaran iki nuwun ada sangat siki ring ajeng rong tiga puniki. Tapi sana kami. Anu derek. Pak, sini dikit. Mana, mana? Sorry, sini. Ya. Iki nomor 13. Ya. Ada wénten nyemak. Oh, nggih, pun nggih. Kényang ring hiasé malih geseran oleh gede-gede. Nomor 15. Nggih. Jemak. Napi, Dek? Ya, nana sepanjang sakola raris pergi. Niki mangkin ampun. Inggih. Ongkat-ongkaté pada. Inggih. Ampun, aduh. Kasangudan akan waras. Ya, sami pada rauh. Yang Kurukunda. Olih para prajurité sané wénten irika ring pasemetonan guruné. Kenyem naé.